Сәлем дуслар, біз Far Cry 1-ні өтеміз. Біз тәжірибелер өткере тұрған үзекте. Біз яңа ғана теге серияда біз тоныштық Трайген деген ол бастылар білән. Хамалар мен ошамайлар. Что это за чертовщина? Должно быть это Трайген. Проект доктора Кригера. По сути, они биогенетически измененные приматы. Примат? Маймыл? Ага. Зурмы десең, зур түгілдір. Бу маймыл бик кішкене. Ошаған ризығы да бик кішкене. Кішігіне. Қарасаң аузына бір желкесінен екінші желкесіне қалды. Һәм бик зур тырнақлары бар. Бұлар белән ул синең башыңа бір секундта шабады зе. Бұлар демәк маймыллар. Трайген. Әйдәгез біз аңа исем кушыйк. Тишкей дип. Тишкей булсын. Чөнки Трайген әллә ничек яңгырый. Тишкей яхшы яңгырый. Тишкейләр. Шатырга Тишкей космонавт. Мында юкмы тишкейләр? Аңкырау бронежилет бар. Менә мында миңа. Минем мында крәсем килмәде. Слышим вас! Оставайтесь на месте! Шлем подкрепление! Не вступайте в бой с Трайгенами! Повторяю, не вступайте в бой! Сугышмагыз, сугышырга кирәкми? Тишкейләр белән. Шындап та миндә сугышмасым алар белән. Файдасыз бер эш. Ашыклык. Ярар, анда анарысы шыгырбыз, амында нәрсә, мында шыгып булмый, ярар. Шыкка шыгыгын. Главная зона наблюдения в лаборатории Тритоп должны знать, где находится Вэл. Тебе нужно получить от них эту информацию. Тек, лабораторияга кирип. Отряду Альфа проверить центр управления. Отряду Бета зачистить периметр леса. Всем повысить бдительность. Лабораторияларга кирип, Вэл турында әзрәк мәгълүмат алырга кирәк. Лабораториялар безнең Томга буенча, мини-картада Томга күрсәтә безгә туп-туры алга барга. Һәм беләсезме нәрсә, мин менә монда аска төшмәсем, чөнки монда беренчедән әнә гаскәриләр һәм монда тишкейләр күп. Беләм бит инде мин аларны. Алар монда саташканнар. Өстә булганда стратегик урын. Өстән сугыш алып барга. Мин тавышлар ишеттем. Сугыш алып барга җиңелрәк. Нәрсә бу? Кешегә дә ошагандай, кеше дә түгел кебек. Какого черта они тут делают? Это часть плана Кригера. Он изобрел сыворотку, которая изменяет каждый орган и ткань в теле подопытного. Насколько я знаю, пока он испытывал ее только на приматах. Единственный побочный эффект сыворотки в том, что она уменьшает уровень интеллекта и делает подопытных крайне агрессивными. Кригер контролирует их при помощи Ага, интеллектны бетерә. Приматлар котырганнар, аларның шуның өстенә тилергәннәр. Котырый тиле тишкейләр. Менә безнең нәрсә бар? Безнең монда пулемет бар һәм пулеметка бару бик файдалы эш булыр дип уйлыйм. Һәм мине монда инде күрә башладылар һәм бик тә файдалы булыр. Куянда. Булышыймы? Тишкейләр белән сугышырга. Менә тимәгез инде, мин сезгә булышам. Куялар. Күрсәтегез миңа. Так, 360 градуска борылабыз, яхшы, писеп плюс. Яттыңмы сузылып, ярар, дөрес. Тегеннән безгә тагын кемдер килә иде бугай. Менә. Күрәм. Утыруы бик авыр буларны. Шигылдимәс идем. Аста безнең кемдер бар. Авызыңа. Каран инде. Бака кебек. Сәшлесен син анда, аңламыйм. Менә шулай. Ташланма. Артта безнең кайдар тегендә. Һәм астан инде тавышлар килә. Ярар, әйдә, төшеп ятып булмый монда. Без бит батырлар. Күрмәдем дип уйлыйсыңмы? Күрдем, син кайдар монда кирип киттең. Син кайдар шунда, беләм мин аны. Так, безгә берәй-бер дә кирәкми әлегә. Монда безнең нәрсә, безнең монда бар була.
Оста біздің қоядырғанда юрилер. Көрінмегені. Бізге туп туры мына ошонда кірге керек. Лекин анда неше кірге мен әліге біліп бітірмейм. Мына ушулай айттырып бізге асқа түшесі бұлар ете. Бекті әшлесі келмеген емені. Бек қорқыныш тоғышлар. Мен сізге шундук айтам, мен мындай ойынларны бек яратып бітірмейм, қорқыта тұрған хоррорларын. Бұл хоррор болмаса да, мына теңде бір өлген примат, ятта өлме! Кім сен ошылай айтырға? Мына мында тоғышлар келе, бізі яқшы түгіл. Еді тойдық шундук алайса бізі қарманда бітірелер. Кім ата? Бірсі сузылып ятқан, бұны енді әзірлегендер. Я только что получил сигнал СОС от Джерри Спадзика, главного ученого. Он заперт в каком-то помещении, окруженном трагенами. У него должна быть карточка допуска во все закрытые зоны. Она тебе понадобится, чтобы спасти Вэл. Қар бізге ендер карточка артынан барға құшалар. Сәлем тішкей. Тезірек. Оғызыңа сей. Что это за звук? Нинди. Тішкейнеке? Анамның нестекелері. Мутанттар. Осқа тіштіртасыз бейт. Анамның тегінде нәсе тағын. Ошасы да келмей мұны. Оғызыңа. Получили ваш сигнал. Направляем к вам подкрепление. Держитесь. Шпионку перевели в бункер. Хорошая новость. Я нашел твоего ученого и его карточку доступа. К сожалению, теперь он не слишком разговорчив. Игзеги. Зато я услышал что-то о бункере. Несі бұл? Вертолет. Майданшығына ішік ашық имеш. Мені мұнда неше еділер әлі? Бәпке жыны ма? Мурашка. Жын басты мені мұнда. Джек, прикрой задницу бронежилетом. Надвигается настоящая мясорубка. Бля, мен За тобой сизем. выслали отряд. Отряд жіберділер мен, демек. Оны сыбырған мен мұнда нелер де жетеді. Тішкелер де. Керек мен мұнда отряд. Үстеуіне ұтта янып сөйлеп тұра. Көзіне шуқындырып. Ашылды? Йо, менің мұнда қаршығасы келмей. Өзігісі кіргіз мұнда. Мен білем мұнда вертолетта ерек. Мұның ішіне отыр бұла ма? Киттік. Сытабыз бекірек. Кірмейін сен. Жоқ, бұлай болмай. Мені мұнда өтірелер. Анда машина келіп тоқтады, мен аның тауышын ешіттім. Бірсі мұнда тойды. Бізге алға барға деп көрсеткен. Біздің сезділер. Өлмәді біте, қара сен. Көп отырға болайын сен. Бізді патронлар біте. Нәрсеге бізге мұнда? Нәрсе бере бұл бізге? Логодин кіртілген. Бізге мұнда бару нәрсе файдасы бетін? Керек ме? Біз мұнда бұлдық, біз мұнда жиыштырып шықтық бітінісінде ярар. Маймал таушылары. Бір шындай әләнде атмосфера мұнда бет. Қорқыныш бет. Әләнеде қысқасы. Оңлатып бітіріп болмай. Тогда скажи, Кригер испытывал сыворотку на людях? Нет, насколько я знаю. Но у него есть много других проектов. Вот еще одна причина поскорее найти Вэл и свалить отсюда. Лаборатории в каньоне. Но вход в комплекс заблокирован. Тебе придется самому найти способ попасть в комплекс.
хватает внимания. Тағын ерге енді бұқ елеп. Бүгінде бар, бүгінде бар. Міне, тағын... Шәп енді міне әгір, искитмәлі. Снайперка да жоқ, істеуіне. Қоян нәрсе шәрге енді бізге қар. Мына мұнда снайперка бар аңғыра. Қаншық мендерге анда? Бізге? Бізге анда мендерге керек. Машы бұла ма? Біз дегенде қар. Аның қарауы бізде бар. Мынау бір искитмәлей бір. Ей. Кетінде. Меға мынау керек. Сен белгілі нәрсе ішлейсің. Шеттейінесің, Мен аңламайым деге ұланы ала. Бізні ішкертіп аттылар. Өзің торымыз болсаң, Селиманда бек тезгіне, тез арадағына шештіралар. Сәшлеген еді, yo'ng адам. Хорошо, карточка допуска позволит тебе попасть в лабораторию в каньоне. Но вход в комплекс заблокирован. Тебе придется самому найти способ попасть внутрь. Например? У тебя неплохо получалось со взрывчаткой. Может, стоит повторить? Да, мне как раз не хватает внимания. Алабы шұнық мұны. Хам, дегендегі снайперні нешікті болса алдырға керек. Так, кім ата? Көрем, келем. Гранат атты ғой ол бізге. Жоқ ма? Алдырға керек снайперні. Бұл бізді көргенше, мұның білән ятып аты боламын. Болмай шейсің енді. Ләкен аннарысын тайырып болмай тезігіне. Ашылайрақ. Әзір деп ойлайым. Шуңа бек үмітленем, шүйке мұнардан исен қалып болмай. Бұлыра тиіш түгіл, мүмкін түгіл мұнардан исен қалырға. Мұнды шортлаудан. Міне, не дейесің енді? Маңғайы ялтырап тұра енді. Бұқ табылмаған. Енді шортлау. Искитмәлі. Бізге қарап тұр. Ера, қора. Нешік достарының бұлында жештіра бұзға. Шлайдер. Шәп. Иштелер 2. Қар, нештейбіз біз? Барып, әзірек жештірабыз оң яқта, алабыз снайперні сол яқтан. Например? У тебя неплохо получалось со взрывчаткой. Может, стоит повторить? Да, мне как раз не хватает внимания. Құралы құйылып түші яқшы болар еді. Құйылып түшмей ләкен. Құйылып түшмей. Болмай, ярар. Так, мен тауышылар іштім. Барымда келелер бұғай. Айдағыз. Бір шәлләп кіне. Түгіндегі аңғыра. Уәлік. Аха, міне ол келді. Айдағыз, аңыр шындық тұтаған алып қарай қалы. Мына шылайрақ. Ты в полной заднице, приятель! Жоқ. Нешік шылайдыр, мен аңламайым. Ол өлмейді. Нешік шылай? Нешені отырға керек аны? Өтірір үшін. Ол кекіреген аны қонылға қатты шешіріп шыққан милері. Біттейін ярар. Өзің обломись. Орысша сөйлешме менің білән. Біздесің су құрайта тұрған ғана.
Suzulup yattı mı? İndir tavuşlar. Yok. Үзең малай. Хочешь еще, да? Барысын да үзең эшле. Миңа мындай әйберләр кирәкми. Берәү, икәү. Беркемдә юкмы? Тишкәйләр. Андай дусларыбыз. Өчәү. Һәм ул һавадан йөри. Юк, монда бар икән. Безгә снайперлар кирәкми. Шулай. Кыйлып төштеләр. Бик әйбәт. Без бу күпердән барсаганда, алар безне күрерләр микән, менә нидә сорау. Үзгәртеп булмыймы соң? Гранатаның түрен. Менә бит. Жүнле гранат. Ярар. Атсындар шунда. Без монда барабыз. Тек кеше калмаган дип уйлыйм. Шулайдыр. Менә хәр була уйларга кеше калмагандыр дип. Әтегендә. Так, безгә бит граната табырга кирәк. Безгә бит граната табырга кирәк. Монда кире буламы? Монда кире булмый бит. Безгә граната табырга кирәк. Монда кире булмый, шуңа моны тишеп берип кирергә. Шуңа безгә каяндыр тегеннән табырга кирәк. Шартлаткыч. Сен киләсең, мин сине күрәм. Булды, әзер. Аллага. Җирләрне карыйк. Менә тагын икәү. Алар минде күрәләр кебек тә инде, ләкин алар миңа атмыйлар, ярар. Шобабыз. Юк, алар миңа аталар. Юк, алар миңа аталар. Без снайперка патроннар алдык. Ник син шокмыйсың, тиле, син ник шокмыйсың? Күтеңә бук кысылган бәллә, ник син шокмыйсың? Шулер малай. Нәрсә эшләргә монда? Монда кешеләрне тетмәсен титергән. Нәрсә эшләргә булсын? Юк, искә минем нәрсә килмичә. Истән алу җиңел. Снайперлар өчен бик яхшы анда. Истән алу. Biz bundağı bir granatomet atу, granatometчикне алдык. Uşakның ышкычның канатыннан менеп була. Коясың безнең. Кайдыр монда күрсәтелгән. Ана ул. Безнең астыбыздан ниндидер кеше имеш. Ләкин мин аны күрмим. Алдык та сыптырдык монда. Истә тагын бер кып-кызыл янып тора торган. Шулай булсыннар. Бу нинди поз инде бу? Кулын баш артына куйганда ята рахатланып. Сузылып. Моннан тайырга берсе китте безне эзләп, ләкин без монда. Так, тегендә безнең дуслар бар иде. Без бит снайперка алдык түгелме соң, патрон? Булды. Шулай. Менә бит. Ник алмыйсың? Алдыңмы? Булды. 5 патрон. Малайлар, яшибез. Заяга бетермәскә генә иң мөһиме. Безнең гомер туп-тулы, бронежилет булмаса да, безнең бар шартлаткыч. Иң мөһим әйбер бу биреме бездә.
Һәм без аны куябыз һәм тоябыз, сыпыртабыз. Аңлыйсыңбы, тоябыз дигән әйбер нәрсә икән. Агачасына кача. Ләкин мин уйламыйм бу булышыр. Диде, ләкин Я мог бы сказать, но лучше сам догадайся. беләм мин аны. Кешеләр муеннан икән. Әйме? Шулай бит инде. Так, менә вертолет килә. Мин кызыл күлмәктән. Миңа карап тора атмыйды. Рәхмәт, ботыңны җәеп утырдың хәр. Менә нәрсә икән? Бронежилет бугай ул. Карап үлмәдеңме син? Ничек шулай булды әле? Вертолет килеп җиткәнче монда кергә иде дә миңа. Вертолет тегендә очып йөри. Безгә кирәк. Менә бу нәрсәки? Алайда, ничек аны алырга? Булдымы? Кешеләр юк. Кирдек, тизрәк әйдә. Саклан инде. Бетте. Сериябызны шунарда бетерәбез. Барыгызга да рәхмәт һәм сау булыгыз.